Mahawas na kita didi ha Barangay Villarosa kay makadto na kita San Andres. So, utro naton pag-recap an mga baryo. Ani naton driver, an Glendale Paradise Channel. Yes, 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 mga igsoon. So, here we are again. So, yana, nakatarap na kita han boundary han Pinabacdao han Villareal. So, adi na kita yana sulod han mga baryo han Villareal. So, adi na kita yana han exactly nga barangay han San Fernando. Yes, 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 mga igsoon. So, nandito na tayo ngayon sa pangatlong baryo na aton maagian. So, adi na po kita yana amo suluron ngadto Sabang o Santo Niño. Alright, mga igsoon, so umulan, ano, pero adi na kita yana ha Barangay Higot. Bisan man nauran, dire-diretso ta aton pag-video kay para po hini ha mga viewers gihapon. So, humuyo po kita yana kay may-ada humawas nga pasaheros. Alright, mga igsoon, so pumara na liwat yana, ano, kay may-ada na liwat humawas nga pasaheros. So at this moment, mga igsoon, adi na po kita yana ha Barangay Nagkadua, Villareal, Samar. So kanina, gin-agian la naton an Barangay Macupa, tungod kay dikit-dikit gud man la liwat ini nga barangay. So tikang ha Barangay Higot, dumikit an Barangay Macupa, ngan yana an Barangay Nagkadua na kita. Alright, so at this moment, mga igsoon, nandito na tayo ngayon sa Barangay Canmucat, pero mas kilala po hiya han iba han Sitio Lusong, pero an pinakabaryo talaga ito niya, ginngangaranan na Barangay Canmucat. Yes, yes, yes. So, here we are again. So, mapapansin naton didto nga dalan, amo po didto dalan tikadto po ha Bangon, ha Pulangi. Pero naagian anay naton an Barangay Lam-awan. So, an aton yana pasaheros nga humawas, siguro ko tikadto adto ha Lam-awan or Pulangi or Bangon, Buaya. Amo po didto nga dalan kanina naton ginpakita. Alright, so here we are now in Barangay Villarosa. So, tapos na kita, gin-agianan naton an Barangay Tayod. So, yana, adi na kita last journey. Mahawas na kita didi ha Barangay Villarosa kay makadto na kita San Andres. So, utrohon naton pag-recap an mga baryo. Adi naton driver, an San Fernando, Malonoy, Sabang o Santo Niño, Igot, Macupa, Nagkaduha, Lusong, Tayod, nasa na ita Villarosa. Ayun, Villarosa. So, damo nga salamat an aton driver, amo naton tourist guide yana. So, di na la maiya, mahawas na kita tato dito. So, salamat po sa mga tumutok at sumubaybay. So, palagi po tayong samahan at ingatan palagi ng Panginoon. Sana po sa lahat ng mga viewers natin, maraming salamat po. Salamat po sa Diyos. To God be all the glory. Maraming salamat.